Diyos maray na hapon mga tugang maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan, Ama asin kan, Aki asin kan, Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imong asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay ng paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, pansa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan, Aki, sin kan, Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, celebrar niya to ang solemnidad, kan pagsakat sa langit, kan sa tong kagurangnan Heso Kristo. Isabay man po niya to ang mga minasunod the mass intentions. Mga pasasalamat for Rafael Arnel Porcalia. Dulot ni na Mr. and Mrs. Rafael Arnel Porcalia and family. Pasasalamat man ni Justin Nicole Madraso. Kan Black Ram Builders, kan Dream Builders, ni Tess Banwa for passing the civil service examination. Dulot ni Brent Earl Mendizabal, ni Jonah Andes, ni Lorraine Pia, ni Aileen Diato, Reginaldo Escolano family, kan Sadile family, ni Ryan Altabano and family, ni na Mr. and Mrs. Henry S. Candano. Mga special na kahagadan ni Arnel Loreca and family for financial blessings and guidance. Dulot ka na sarong anonymous para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kina Maximo Felisa ni Eva Lim for the death anniversary of Alfredo Lourdes kan Marhalino family, para kay Pedro, Nenita, ni na Mr. and Mrs. Rafael Arnel Porcalia and family, para kay Nicanor, ni Dominga Morris, para kay Pedro, Marcela, ni Josefina Baliktar, para kay Roberta Sosimo, kan Ostonal family. First death anniversary of Ramon, ni Lani R. Murada, All Souls ni Marisa Kapinpin and family, para kay Angel kan Monpon Banwa family, para kay Paz ni Margie B. Sanorho, para kina ni Misha Rodolfo, kan Reginaldo Escolano family, All Souls kan Grande family, para kina Antonio, Lydia, Eduardo, Moises, Rosalina, hali sa Sadile family, para kina Gloria Rodolfo, kan Abache family, para kina Luz Ricardo, ni Ryan Altabano and family, para kay Crisanta, kan Abengosa family. Banwaan ng Diyos ang satong Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Monsignor Noe Thomas. Matindog na po ang gabos.
Wan magarang ang biyayang pag-unyong nagsirap na. Dahulang biyayang pag-unyong Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa misang unyan, agadun tan grasya na kita pakusugon kan sa tung kagurangnan. Sa satuyang pagmaawot na kita gabos makaabot magkatiripon sa kahadean ng langit kung sa iinduman suminakatan sa tung kagurangnan. Asin tangani magkanigong magdulot kani banal na atang rumdumon pagsulsulan sa tung mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako rin mapuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sinasambami ka
kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami naan sa imong aki, nagsasakat sa kalangitan ngunyan, mantangan mga apostoles nagmamasid. Warasan sa mo na susog sa sayang panuga, magkanigo kaming mabuhay bako sa nang danay siyang makaibami sa daga, kundi man kami makaiba niya sa langit. Siya nakaiba mo nabubuhay as sinaghade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang pagsakat ni Jesus sa langit, balaog para sa mga disipulos. Tanganing maipadaran niya ang banal na Espiritu na sa iyang panuga sa inda. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Sa enot na libro o Teofilo, isinaysay ko ang gabos na pinunan gibuhon, asin itukdo ni Jesus, sagkod kan aldaw na pakapanuguntugon huli sa Espiritu Santo, sa apostoles na pinili niya, siya isakat. Nagpahiling siya sa inda, buhay. Pakatapos kan sa iyang pagtios, sa dakol na malinaw na tanda, 40 aldaw sa atubang kan sa indang mga mata, isinasabi ang mapadapit sa kahadean kan Diyos, sa sarong pakikisalo sa inda. Tinugon niya sinda na dai maghali sa Jerusalem, kundi maghalat kan panuga kan Ama na nadangog nindo sako. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo bubunyagan sa Espiritu Santo, pakalihis nin bakong dakol na aldaw. Ngunyan si mga nagtipon naghapot sa iya. Kagurangnan, ini ang panahon na isusulit mo ang kahadean sa Israel? Nagsabi sa inda, bako sa indo ang pag-aram kan mga panahon, asin mga momento na itinalaan kan Ama sa sadiri niyang otoridad. Alagad, aakuon nindo ang kapangyarihan, pagsangkob sa indo kan Espiritu Santo, asin magigiko kamong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Hudiya, sa Samaria, sagkod sa kapuruhan kan daga. Pakasabi ka ini, mantang sinda naghihiling, initaas siya, asin inako kan mga panganuron, hali sa saindang mga mata. Palibhasa na sa pagturuhok sinda sa langit, sa iyang paghali. Uya, duwang lalaki nagtitindog sa tungod ninda, nakaputing gubing, asin suminabi, mga taga Galilea, taano ta nakatindog kamo tutok na hinihiling ang langit? Ining Jesus na kinua sa indo, asin isinakat sa langit, siring na madigdi, siring na natingkalag nindo, siyang nagpapalangit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magpalakpak kamo, magpataratara sa Diyos sa maugmang kurahaw, taan kagurangnan, urog kahalangkaw, makatatakot,
dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Minasakat ang Diyos sa tahaw nin mga pataratara, ang kagurangnan sa tanog nin hamudyong. Magtugtog kamo sa Diyos, magtugtog, magtugtog sa satong hade, magtugtog. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Taan hade kan bilog na daga ang Diyos, magtugtog kamo nin himno. Hade ang Diyos sa ibabaw nin mga nasyon, ang Diyos nagtutukaw sa banal niyang trono. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin makurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Si San Pablo nagrurukyaw na ang gabos sakop ni Kristo, sa pagtukaw kan aki sa tuo kan Ama, itinao sa iya ang gabos na pagbuot, sagkod paman, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, tanganing ang Diyos kan kagurangnan tang si Hesu Kristo, an Ama kan kamurawayan, tawan kamo kan Espiritu nin kadunongan asin kapahayagan sa pagmidbid sa iya. Asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso sa pag-isi kun ano ang paglaom kan sa indong pangapodan. Kun ano ang kayamanan kan kamurawayan kan sa iyang pamana sa mga banal. Asin kun ano ang labaw sa kadakulaan kan kapangyarihan niya sa tuya na may pagtubod susog sa gibo-gibo kan kapangyarihan kan sa iyang kusog. Na pinangyari niya ki Kristo, kan bangunon niya si Kristo hali sa mga gadan, asin patukawon sa tuo niya, sa langit harayo sa itaas kan gabos na prinsipados, asin potestades, kapangyarihan asin dominasyones, patin gabos na ngaran, nangangaranan bako sana sa panahon na ini, kundi man sa madatong. Ang gabos ibinugtak niya sa irarom kan sa iyang mga bitis, asin labaw sa gabos. Ginibo siyang pamayo kan simbahan, na iyoan sa iyang hawak, an kalubusan kan nagpapano, kan gabos sa gabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaaban. Iharubay nindo ang ebanghelyo sa gabos, nalinalang. Magtubod asin magpabunyag, ililigtas. Alagad ang dai magtubod, huhukuman. Ini ang mga tanda na may hiling sa mga nagtutubod. Sa ngaran ko, mapalayas sindanin mga demonyo, mataram nin mga bagong lingwahe, purot nin mga halas sa sinkon makainom nin kamandag, dai maaano. Ipapatong nindan sa indang mga kamot sa mga nagihelang, asin ini mauumayan. Ang kagurangnan na si Jesus pakataram sa inda,
initaa sa langit, asin nagtukaw sa tuo kan Dios. Sinda nagluwas asin nagharubay sa gabos na lugar, asin an kagurangnan nagtatabang asin nagpaparigon kan tataramon sa paagi kan mga tanda na kaiba kaini. Maray na bareta nin sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang solemnidad ngunyan kan asensyon o pagsakat sa langit. Haputon ko daw kamo, ano ang langit para sa Indo? Sabi kan sarong nag-iilusyon sa pig-ilusyonan niya. Pag katabi kita, ako'y nasa langit na. Urog ka romantik na nagtataram, ikaw ang langit ko. Wow. Sabi man kan sarong drug addict, kung mag-take ka cocaine, dadaron ka sa ikapitong langit. Wow, ikapitong langit? Iba palang ikapito. Kung nagtama ka sa luto, langit. Nakakuha kang trabaho, nakapasar ka sa exam, langit. Ano ang langit para sa Indo? Sabi digdi, si Jesus initaas, isinakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Primero, daita pag-isipo na ang langit, lugar. Ta kung lugar ang langit, maglunad kita sa spaceship, hanapunta daw kung sa induman si Jesus. Makuata daw. Dai, because heaven is not a material space or place. Rather, ang langit, ini estado, state. A state of being perfectly happy, perfectly at peace, perfect in everything which is good, just. Perfection. So, kung ika nasa langit na, forever na ika ng ibang hahanapon pa. Anbot sabihin ng state, yun eh. Pwedeng sa sarong lugar, the same space, ang sarong tao aburido, dagi, bitter. Pero sa saro, the same place, sa saro naman na tao at peace, fully joyful, daing mga fears. The same place, pero iba ang state o kamugtakan. Ang langit na pigsasabi ta digdi, so permanente na kamugtakan. Bako pabago-bago. Sabi mo sa boyfriend mo, ikaw ang langit ng buhay ko. Paano kung sa boyfriend mo naghanap ki iba? Hindi na wara na sa langit mo. Bawo na langit, impyerno na ang buhay mo. Gusto mo na mag-suicide. Nagtama ka sa luto, makwarta ka, maugma ka, langit. E paano kung nabagsak na sa negosyo mo, nabangkrap, nawara na sa kwarta mo, nawara na pala sa langit mo. Ang langit na pigtataukan kinaaban, bako permanente. Pabago-bago. Alagad, may mga valid man ini na karahayan. Tan kaugmahan na pigtatao kung stable ka sa trabaho, maray ang pamilya mo, maray ang pag-iriba-iba, faithful man ang illusion mo,
nagtataw ining legitimate joy sa buhay. Pero dayta ni pagibuho na yun na so absolute, ta ini panamit sana, tanda na nagtuturo sa tunay na langit na panghabang buhay. Daing katapusan na si Lord sana ang makakatao kaan sa tuya. Ang pagsakat ni Jesus sa langit na ngangahulugan, na siya yaon na sa kamurawayan, kaiba ka nama. So dati niyang kamugtakan, remember, kan si Jesus manitawo, incarnation, sabi sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos, Diyos noon ang sa iyang kamugtakan, pero dahil siya nagpakadayupot, nagpakapantay sa pagka-Diyos, kundi nagpakadai sa sadiri, nahinsiring sa uripon, naging tawo, nag-ako nin kagadanan sa krus. So humiliation, huli kan sa iyang pagiging tawo. Ang pagsakat niya sa langit, nagbalik siya sa dati niyang estadong kamurawayan. Perfect peace, perfect joy. Glory, glorification. Iyo ini ang pagsakat ni Jesus sa langit. Alagad ang implikasyon kay ni sa tuya, iyo ini. Kan si Jesus suminakat sa langit, dara niya sa iyang pagkatawo, igwa na kitang representative sa langit. So pagkatawo ta, garuman sa dinaranan ni Jesus dun sa langit. Kaya pwede na kitang makaduman na iyo ini ang finaltang destino. Destinasyon. Sa theology, piga po dining transcendental destiny. Ano ba paano sa tuya? Dahil nag-iisip ka transcendental destiny. Para sa tuya, ang langit, sudigdisan sa kinaban. Pag sinabing transcendental, beyond and other than this material world. Kaya, kung clear sa tuya, ang sa tuyang destino, minsan may problema, minsan may mga kapurisawan, pagkatakot, kabiguan, bakoy ni ulang sa to na kita maging maugma, maging at peace. Ta ang tunay tang destino, yu ang perfect peace, perfect joy, perfect life. Inaaputang eternal life. Kaya sa Jesus na padigdi, tanganing hirasan kita kan, buhay na daing kasagkuran. Ini mapapasatuya kung kita makaiba niya na sa langit. Nabukas na ang langit, tanaglaog na si Jesus duman. Kitang anpamayukan simbahan na si Jesus na nainot duman, dadaraho niya kita na sa iyang hawak sa kamurawayan ni langit. Kaya di katabi magtubod sa boyfriend mo, nasabihan ka na ikaw ang langit sa buhay ko. Exaggeration yan. O magsabi ka sa na ikaw ang langit. Si Jesus ang langit. Ang tunay na langit kan buhay ta. Amen? Okay. Nadangog taman malinaw sa Ebanghelyo na bago si Jesus magsakat sa langit, pigtugo niya sa mga disipulos, lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipagrukyaw nindo ang marhay na bareta. Ang buot sabihon ka ini mga tugang, kung gusto tang mapalangit, sa tunay tang destino, magmana kita kan kahadean ni langit, arugon ta ang buhay ni Jesus. Na siya sinugo ka nama, nganing magrukyaw kan marhay na bareta. Di pwedeng magtunga sa na kita, maghiling sa itaas, kundi igwa kitang misyon nagigibuhon. Kung mautob ta ang misyon na ini, ang premyo sa tuya, iyo ang kahadean nin langit. Siring na si Jesus, sinugo ka nama, asin ang pagsakat niya sa langit, sinyal o signal na nautob niya sa misyon, kita man, mapapaduman, makakaduman, kung mautob taman ang misyon. Kan pagrukyaw, kan maray na bareta, nin pagkamuot nin Diyos sa gabos na tao. Ani katulutabi, nadangugta sa mga binasa, bako na si Jesus suminakat sa langit, asin binayaan kita digdi na
dai niya nakaiba. Taan promesa niya iyo ini, girumdumo nindo, I will be with you forever until the end of time. Kaiba ako nindo sa gabos na panahon. Ini nangyari kan ipadara niya ang banal na espiritu. Totoo physically, daita na mahihiling sa Jesus. Pero really, ang presensya niya, mamamatian ta, na yaon ka ibata, huli kan banal na espiritu. Kaya nagpromesa siya, mapadara ako nin para surog sa saindo, dayon sa indong magiging kusog sa pagrukyaw kan marhay na bareta. Iyoan, Espiritu Santo. Kaya sa masunod na Domingo, bako sa aga, sarong Domingo, masilibrar kita kan Pentecostes. Ang pagbaba kan banal na espiritu, tanganing sa tuyang pagrukyaw kan marhay na bareta, igwa kitang kusog. Igwang nagigiya sa satuya. Igwang nagtutukdo kan dapat ang papadumanan. Huli sa espiritu na mamatian ta, si Kristo fully, totally alive, kaibata. Huli sa Espiritu Santo, igwang mga sakramento, lalo na ang banal na Eucharistia. Kung atataan tinapay dangan arak sa konsegrasyon, naging hawak asin dugo ni Kristo, inihuli sa presensya asin aksyon kan Espiritu nin satong kagurangnan. Bako ini magic, tahuli ta ang Espiritu ni Kristo, iwinalat niya sa satuya. Sa presensya kan Espiritu Santo ngunyan pasana, nananamitan tana ang tunay na pagkamot, tunay na buhay, ang tunay na langit. Sa tuyang pangadyon ang kredo, gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang ginigurun niya to, ang mamurawayo na pagsakat ni Kristo sa iyang langit no na ierokan, mag-arang kita sa Ama na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa iyang mga panuga. Ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi sa Ebanghelyo, asin daing takot sa paghulit, kan mensahe ni Kristo, sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to, ang grasya na mabuhay sa kabanalan, asin susog sa pangapudan sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang espiritu ning kapakumbabaan, itao sa to sa pagibo niya to kantama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga gurang, makamati kan sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa saindang mga pangangaipo, asin pagranga sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamutan niya tong gadan, madara sa buhay na daing kasagkuran, sa langit huli kan pagtubos ni Kristo,
Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa kusog buot na tinaumo sa imong aki, tanganing makasaro kami sa iya, na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa indungatang magkanigong akoon kan Dios samang makakaman. Akoon malugod kam kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasan namimibi kami na huli kay ning urog kabanal na pagpatinautauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan. Hulitaan kagurangnan na si Jesus hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasalaan asin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angeles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin langit. Pagultanan kan Dios asin mga tawo, hukom kan kinaaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunod duman kung sa siya nag-enot sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabo sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit no na bertudes, mga angeles na potestades, nag-aawit kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Daga panokan sa imo kamurawayan, usahan na sa kaitaasan, sa kaitaasan. Alala
kagurangnan ni kananggadan banal. Burabod nin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwakan tinapay, asin pagpasalamat, binakinida nga ni tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubot, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapaghanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba ka sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang mag-awit. Sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magkatungan kaden mo, mangyari ang but mo, dagat siring sa langit, ang sa mong kakanon sa arwada, ikaw sa buyang niya, asin patawadon mo kami sa siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan ni tinatao ko sa Indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan in kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamunin katuninungan sa lambansaro.
Uya si Jesucristo ang langit kan buhay niyato, ang kordero na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kita na minaako sa iya. Kagurang nan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan sagkod paman,
na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyosno na misteryo na mimibi kami, warasan na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa muya duman, kung sainan sa muyang pagkatawo yaon sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa World Communication Sunday. Anati po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado at Domingo. Nag-abot po sa 36,158 pesos asin 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa anticipated mass 4:30 p.m. 5,934 pesos asin 35 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,088 pesos asin 35 centavos para po ini sa pro seminaryo. Sa aga, Mayo 12, iyo po ang kapiestahan ni Our Lady of China. Ang misa para sa kaumawan ni Our Lady of China, gigibon sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga, na pamamayuhan ni Bishop Joel Z. Bailon. Iniimbitaran po kamo na mag-atendir nin Santa Misa. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging semana. Mga anonymous nagtaonin 1,600 pesos, 1,500, 1,600, asin duwang nagtaonin tig 500. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. iduko ang mga payo, maghaga din bendisyon. Bendisyonan kamo kan makakaman na Diyos, ngunyan aldaw ang bugtong niyang aki, naglaog sa kaitaasan nin langit, asin binuksan para sa indo ang tata sa pagsakat, kan kun sa inyaon siya man sana, Amen. siring na pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, si Kristo naghilig na hayag kan sa iyang mga disipulos, nahiling na hayag kan mga disipulos, magwaras na siyang mabalik sa paghukom, magpahiling man sa indo na mahirakon para sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, ibalangibugtaan maray na bareta nin pagkamuot sa gabos na tabo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangnan. Sean. John.